Шупашкарти граждан урамӗнчи улттӑмӗш ҫуртра хваттер туяннисем пилӗк ҫул ытла хӑйсен пурлӑхне кӗтеҫҫӗ. Ҫак йывӑрлӑха 60 ытла ҫын кӗрсе ӳкнӗ. Вӗсене ҫурт тума пая кӗрсе улталаннисен правине хӳтӗлекен фонд пулӑшать. Подрядчик улӑштарнӑ хыҫҫӑн тинех кунти ӗҫ вырӑнтан тапраннӑ. Нептун пӗрлешӳре рабочисем объектра эрне ытла тӑрӑшаҫҫӗ. Хваттер хуҫисемпе ҫак кунсенче строительство министрӗн ҫумӗ Владимир Максимов тӗл пулчӗ. Роза Егорова ку ҫуртра пӗр пӳлӗмлӗ хваттер туяннӑ. Строительство вӑраха каясса шутлама та пултарайман. Тӗрӗслӗхпе хӳтлӗх шыраса ӑҫта кӑна ҫитмен-ши хӗрарӑм? Эпӗ 2015 ҫулта ҫак ҫуртра хваттер илтӗм. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттер илтӗм. Хамӑн пурнӑҫ условине лайӑхлатас тесе тӳлерӗм тӳрех 100% тӳрех тӳлерӗм. Халь эпӗ пурӑнатӑп хамӑн кивӗ хрущевка текен хваттерте пӗрремӗш этажра. Урайсем ҫӗрсе кайнӑ, тавралӑх шӑтӑк-ҫурӑк. Ремонт тума ман укҫа ҫук, пӗтӗм укҫана эпӗ ҫак ҫурта хывса. Дмитрий Зиновьев та ҫурт хӑҫан хатӗр пуласса кӗтсе ывӑнса ҫитнӗ. Унӑн тӑванӗсем те кунта хваттер туяннӑ. Пилӗк ҫулта виҫӗ хваттершӗн кредитсем те парса татрӑмӑр, ачасем те ӳссе ҫитрӗҫ, тет Дмитрий. Ҫак объектри лару-тӑрӑва строительство министерстви асӑрхасах тӑрать. Юлашки хут специалистсем хваттер хуҫисемпе кӑҫалхи ака уйӑхӗнче тӗл пулнӑччӗ. Ун чухне ӗҫе пуҫӑннӑ Кратонстрой панкрута тухнине, конкурс ирттерсе ҫӗнӗ подрядчик шыранине пӗлтернӗччӗ. Ҫак ӗҫе ҫурт тума пая кӗрсе улталанисен прависене хӳтӗлекен фонд та сӑнасах тӑрать. Халӗ объектшӑн Нептун пӗрлешӳ яваплӑ. Унӑн ӗҫе кӑҫал кӗркунне вӗҫлемелле. Ҫакна ҫирӗплетсе 62 миллион тенкӗлӗх килӗшӳ алӑ пуснӑ. Ҫак ҫурта вӗҫлесе пӗтерме ӗнтӗ эпир хальхи куна килӗшӳ пуснӑ подрядный организаципе. Паянхи куна ӗҫсем пуҫланса кайнӑ ҫак объект ҫинче. Ҫак ӗҫсене ӗнтӗ октябрь вӗҫнелле пӗтерес пулать. Ҫак ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫынсене туса пӗтернӗ хваттерсене памалла. Нептун 70% чухлӗ хатӗр объекта хӑй ҫине илнӗ. Унти рабочисем пысӑк яваплӑха туйса ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен халь ҫурт тӑррине улӑштармалла. Унчченхи подрядчик ӗҫе тивӗҫлӗ туманран тӑкаксене пӑхмасӑр тепӗр хут тӑрӑ витмелле. Хута ярайман ҫуртсемпе ҫыхӑннӑ ыйтупа ятарлӑ фондпа строительство министерстви тата прокуратура тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Паянхи кун тӗлне пилӗк объектпа йышӑну тунӑ. Ӗҫе вӗҫлеме пурӗ пӗр миллиард та 200 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.